I jenda kami ngerana tegun anak beru Tarigan, anak beru menterina, Tambun Cibitung. Jadi, sitik aku ngerana, adi kerna kelawesen silih kami bapa nderu enda, tentu kita bas pesan Tarigan beruna tuhu-tuhu kehilangen. Labo kam ngenca keluarga. Sebab kai bage ningku, bagi kata ndai pendiri pesan Tarigan beruna jelas-jelas ikut sada silih kami bapa Andro. Dan ia sebagai ketua pertama. Jadi tentu melala ide-ide si belaskenna i bas pesan enda, melala ide-ide si tadingkenna i bas sebarang-sebarang kerina. Jadi bas kita kerina, bage pe Tarigan rimbu kami, kami anak beru, suku beru menteri, tentu seh melala kenang-kenangen tadingkenna. Jadi, i bas enda kita pe kerina tuhu-tuhu melala kenangen bas ia. Adi aku seh jumpa ia ngerana, kadang-kadang kalimbubu kam bangku. Reh ningku kadang-kadang, kam kalimbubu ningku ka, kete-kete aku beru Tarigan. Jadi, i bas kalenda aku anak beru. Enda panggungku. Jadi, senari kupersingeten bandu, man kam anak permen kami, si empat terlebih Andro. Tentu melala program-program i bas keluarga si terapkenna, mungkin melala denga si langa tercapai. Enda mungkin tugasndu, bage pe ngarak-ngarak makndu, sagi-agindu kerina. I bas enda kam la banci lelah, walaupun bagenda gundari kondisi, situasi, kita tetap jalan hidup, tetap semangat, tetap sehat kita. Aku sebarem bujur. Apa kita nambah isa, peranden sada. Perpulungen si kelengi Tuhan, perpulungen ngambur-ngambur iluh, si nihamati kami kam kalimbubu kami, terus ku puang kalimbubu kami. I jenda, i ja bas perlawes, kaka tengah turang sintua enda, tentu kita kerina rikut nge enda erceda ate. Bage gia ningku man permenku kerina, kam permen bibina, i ja bas perlawes bapa nakku, sehat-sehat kam kerina. Ula kam semakin-makin, tutus atendu ndahiken dahinndu, si sekolah tutus atendu sekolah nakku. Bage ka pe man Aida duana nande kuakap. Bage pe ras turangku si nguda, bapa kuakap. I ja enda eda turang permen bibina. I ja i bas perlawes kaka tengah turang sintua. Uga nge ningku mbelasken kata man Aida nande kuakap. Adi sekali Aida tengah enggo ma aku teran sora. Adi bapa gia aku teran rupa turang. Adi bage turang. Sehat-sehat Aida ras turangku si nguda e bage pe ras permenku kerina. Maka malem kal pagi ateku natap-natapsa kerina turang sintua. Bage pe permenku si Johan e. Sehat-sehat kali ya man temanku ari-ari. Perpulungen ngambur-ngamburken iluh. Patut sikataken bujur man Tuhan, i ja bas pengarak-ngarakna maka banci kita pulung bas ingan enda. Aminna gia iluh bas mata. Mama tua, bapa kuakap. Bas minggu si lepas mama tua, nande beru Tarigan. Enggo dung ingan nandendu e ma tua ningku minggu si lewat man bandu ma. Ula min tanggal 14 banak. Erkiteken tanggal 12, 13 kualoken emeritus nindu ku tempa mama. Labo dalih ma, dadi bage kin sura-surandu. Kerna si e tanggal piga kin maka banci ningku ma. Das-das tanggal 20 ban berendi nindu ma. Tanggal 11. Lemon impal kami Tuhan ma. Bang kami nggak jadi pulang. Bagenda ku pe pertenah nuan bangku ma. Malam Senin tengah 1 berngi renget setingen Johan bas kami ma. Bapa koma ma. Selamat jalan mama tua, sehat mami, sehat impal kami kerina si kitik pe sekolahna kerina mama tua. Bage pe impal kami si ngune. Turang kerba. Jangan karena ada nanti mama udah pergi, nggak pernah lagi datang ke Taran Padang ya, Nak. Selamat jalan mama tua. Tadingken tua sangapndu man agi-agi kami ras mami e mama tua. Aku pe la gedang sangerana si berbage bujur. Selamat siang pada saudara-saudaraku semua setanah air yang diikat dalam Bhinneka Tunggal Ika, yaitu Negara Republik Kesatuan Indonesia. Pada kesempatan ini, saya atas nama RW, atas nama RT, dan pengurus RT, serta seluruh warga RT 06, RW 07, Tridaya Sati, dengan ini menyampaikan dan mengucapkan dengan sedalam-dalamnya turut berduka cita kepada almarhum Abdi Tarigan. Mudah-mudahan arwah beliau diterima di sisi Tuhan Yang Maha Esa, dan keluarga yang ditinggalkannya mudah-mudahan diberikan ketabahan dan kesabaran agar kuat menjalani cobaan dari Tuhan Yang Maha Esa ini. Karena bagaimanapun juga, yang tadinya berdua, satu dipanggil oleh Tuhan Yang Maha Esa, berarti kalau bahasa Jawa itu pincang. Lah, kepincangan ini harapan dari kami atas nama RT dan RW, mudah-mudahan bisa ditopang oleh keluarganya untuk membantu ibunya. Kemudian juga kami atas nama RT dan RW yang kebetulan sekarang lagi ada tugas di kelurahan, jadi istilahnya suruh diborong. Diborong sama RT-nya aja katanya. Ya udah, saya sampaikan sekali lagi, turut berduka yang sedalam-dalamnya kepada keluarga almarhum Abdi Tarigan dan seluruh, khususnya warga RT 06 juga ikut berduka cita kepada marga Tarigan. Warga, jadi tadi keluarga Abdi Tarigan, sekarang seluruh warga atau marga daripada keluarga besar Tarigan. Kami sekali lagi atas nama RT dan RW yang mewakilinya mengucapkan bela sungkawa yang sedalam-dalamnya. Mudah-mudahan arwah beliau diterima oleh Tuhan Yang Maha Esa. Demikian yang bisa kami sampaikan. Jika ada kesalahan dan ucapan dari kata-kata kami, mohon sekiranya dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Terima kasih. Selamat siang. Ya, pertama-tama aku ucapin terima kasih semuanya sudah datang di acara ini. Ya. Kalau pertama-tama aku ucapin terima kasih karena semua sudah datang hari ini di acara kepergian Papa. Makasih untuk semua keluarga besar, makasih untuk tulang dan keluarga-keluarga lainnya, makasih atas gereja juga, makasih juga atas keluarga yang datang dari kampung. Makasih sudah datang untuk kepergian Bapak, untuk terakhir kalinya untuk menemani kepergian Bapak. Makasih atas semuanya. Jenda lebe kataken kami mbue bujur bas senina kami, sepemeren kami, seperibanen, sepengalon ras teman sedalan kerina. Janah enggo pesehndu kata erbelas kam man kami bage pe bas impalta. Pengakap kami, pengakapndu. Jadi jenda la kami beluh ngerana, kata bujur kita kataken kami man bandu, Tuhan Dibata si bere pasu-pasu, ben mata kerina, si ersenina, ras pe sukut. Bage me kata kami man bandu, senina sepemeren kami, ras peribanen kami, ras sepengalon. Bujur. Ama Pace, ben bandu kalimbubu kami, Sinuhaji. Ras temanndu sada dalan. Karo-karo Sinulingga Barus je kam. Seh ku kalimbubu tua kami, Ginting. Bage pe kalimbubu, adi bas Simalungun tedong jabu nina, Sinaga mergana tah pe Perangin-angin mergana. Ja ndai enggo pesehndu tujung si biasa bas taneh Simalungun. Em tanda-tandana ndaru enda beru Sinaga. Adi jelma labo terobah, adi merga banci robah. Tuhu, impal kami enda Simalungun nari. Bese kalimbubu kami. Tapi kurang payo diakapndu pengalo-ngalo kami, i bas kam ngampeken tujung. Iajarindu kami anak berundu Tarigan mergana, labo enda lance kami, labo enda melantar kami, kami kurang meteh denga. I bas kepela kami beluh e ajar-ajarindu kami anak berundu, gelahna banci sehat-sehat nandandu enda tadingken bapandu enda, bage pe bere-berendu. Andro, Joan, Riko, ras kitik denga sada nari. Ai kal pengidoen kami ben bandu wari sendah. Amane, ben bandu kalimbubu kami Sinuhaji. Janah enggo pedalanndu sekerina peradaten si erdemu ku je. Jenda lo kami beluh ngataken kai pe ben bandu, ras teman sinalndu kerina Sinulingga Barus, ras Karo-karo mergana, mbue bujur ning kami ben bandu, Tuhan Dibata pagi si nembati bas bandu kerina, bage pe kalimbubu kami Ginting mergana. La lebih la kurang, Tuhan Dibata pagi si nembati bandu, berekenndu pasu-pasundu bas nande Andrean. Ama Pace, ben bandu Sembiring Melala ras Girsang. Kam sada dalan, janda enggo ialokenndu batuna. Pesehndu kana enggo katakenndu lebih batuna enda. Bas uang sekolah anakmu. Tuhu, kami la beluh nampati. Tuhan Dibata lah nampati ben bandu kerina, bereken kegegehen kengasupen bandu, Milala mergana bage pe ras Girsang. Kami Tarigan mergana ngataken mbue bujur. Oke.